chicas, y esto es un nuevo video de Panendo. Y hoy acá les voy a mostrar mis 4 slimes que a mí me encantan. Y el primero es este, que me gustó mucho. Es uno de mis favoritos. Es verdecito y me encanta. ¿Por qué esa cara? Miren, es muy lindo, se estira mucho, hermoso. Me gustó mucho. Ok, la tapa la tiré por allá, así que después lo voy a agarrar. Así que por ahora va a estar tapado. Después, uno que me gusta es Tateti, suerte para ti, si no es para ti, será para mí. Tateti, chocolate con maní, tarjetita de San Martín. Ok, tocó este, que este es un colorcito como celestito, blanquito, no sé bien, porque le puse colorante celeste, pero quedó como un color blanco. O sea, no sé. Pero me gusta mucho porque, miren, es muy estirable. Y lo puse en esto porque no tengo tupper, ¿ok? Entiéndame, no se burlen. Soy pobre. Miren. Después otra vez Tateti. Esperen. Uy, está tupper. Tateti, suerte para ti. Si no es para ti, será para mí. Tateti, chocolate con maní. Tarjetita de San Martín. Este que es de color marrón también. Es muy lindo, muy estirable, me encanta. Después está este, que también me gusta mucho porque es un colorcito rosita, muy lindo. Y bueno, esto fue todo. Mi perra. Bueno, esto fue todo porque son mis 4 slimes que me gustaron. Porque por eso los slimes que tengo no me gustan, pero el que más me gustó fue este. Y ustedes digan cuál les gustó más. Este, miren, el que más me gustó va a ser el 1. Si les gustó este que es va a ser el... Si les gustó este, digan me gustó el 1. Si les gustó este, digan me gustó el 2, que es el verde. Si les gustó este colorcito casita, digan me gustó el 3. Y si les gustó este rosita, digan me gustó el 4. Pero a mí, si soy sincera, me gustó el 1. Este es el que me gustó más. Pues muy estirable, muy lindo. No sé. ¿Quieren que les muestre los ingredientes con que hice este slimes? Ahí les muestro. Espérenme un cachito que no tardo nada, ¿ok? Puma. Fuck. Con todos los ingredientes porque tengo esto nada más. Porque, miren, lo hice con esto que es espuma a afeitar en gel. Después lo hice con plasticola blanca. Después también lo hice con agua y con colorante celeste, pero que es un colorcito blanco. Porque a mí no me gusta mucho el color celestito. Tipo, me gusta, pero me gusta. Mi color favorito es el rosa. Pero entiéndanme chicos. No me gusta el color celeste. Pero no tenía ningún slime de color celeste y bueno, tenía que tener alguno. Pero esto no es color celeste, así que para la próxima que haga el slime lo voy a hacer de color celeste. Porque este color blanco. Ok, acuérdense. 1, 2, 3, 4. ¿Cuál les gustó más? A mí, sinceramente, 1. Y bueno, nada más les quiero decir que se suscriban, le den like y comenten abajo si quieren que haga un 24 horas en mi pieza. Ok, quiero que, a ver, espera. DJ, pon una canción que sea romántica. A ver, pon una canción romántica. No es una canción romántica. Bien, voy a hacer así y quiero que ponga una canción romántica y encima con efecto de tristeza. Arre. En el
efecto, dale. 1, 2, 3. Vamos con el otro efecto. Ahora le digo con mi pony que digan de verdad si quieren que haga un 24 horas en mi pieza. Obviamente si hago 24 horas lo tengo que hacer un sábado, porque el otro día va a ser domingo y no voy a terminar las 24 horas porque voy a tener que ir a la escuela el otro día. Así que no se olviden de suscribir, como ya les dije, darle like y todo eso. Así que, chao.